Ndiyakwamkela. Apha sinikwe unxantathu. Lo nxantathu ubizwa ngoba yintoni? Ubizwa ngoba yi-right triangle. Kutheni ke ebizwa ngoba yi-right triangle? Kuba kaloku sinala right angle phaa. Ngoku ke eli cala lide libizwa ngoba yintoni kule right angle triangle yethu? Silibiza ke eli cala ngokuba yintoni? Yi-hypotenuse. Libizwa ngoba yi-hypotenuse. Leli cala u-90 degrees ajonge ngakulo libizwa ngokuba yi-hypotenuse. Lelona cala lide kunawo onke la macala kule nxantathu wethu sinaye. Ngoku ke eyona nto siyenzayo kule vidiyo, okanye eyona nto ndizawuthi ndiyenze kule vidiyo, kukukubonisa into yokokubana la macala omathathu anobuphi na ubudlelwane. Ngoko ke soyenza loo nto ngokwenza ntoni? Sinamacala amathathu apha. Sineli cala lide kunawo onke, u-AB. Siphinde sibe neli cala lingu-BC. Siphinde sineli cala lingu-AC. Ubude bawo ke sathi sikhangele ukuba ububala njani xa unikwe elinye lamacala okanye unikwe amacala amabini kufunwa elinye. Masithi eli cala lingu-AC lingu-A omncinci, kanti eli cala lingu-BC lingubani? Lingu-B omncinci ubude balo. Ukanti i-hypotenuse yethu u-AB ungubani? Ungu-C omncinane. Ngoku ke sino-A, sino-B, sino-C, ngamacala ethu lawo. Sawuthi siyenze njani ke ukukhangela obu budlelwane ndithetha ngabo? Obu budlelwane ndithetha ngabo sizowenza ngokwenza ntoni? Ndiqale ndidrowe umgca osuka kwintoni? Ku-90 degrees kulaa angle yethu, afike anqumle i-hypotenuse ku-90 degrees naye. Mandiyibize ke le ndawo afika kuye uba ngubani? Ngu-D. Ngoku ke masicinge le nto xa sithatha le nxantathu wethu simguqula ngolu hlobo ame ngalo, simbeka ngolunye uhlobo. Nanku lo nxantathu ndimguqula, ndimbeke ngolunye uhlobo. Eli cala lingu-A ke ngoku liphi? Likwelinye icala. Ngoku sino-B, u-B ujikile ungapha, sibe no-A, siphinde sibe nobani? Sibe no-D, sibe no-C. Ewe, u-D undawoni yena? U-D uzothi nali eli cala silehlise ngalo, salisa kwi-hypotenuse. Nantso ke ngoku sizoba nobani? Sizoba no-CD, sinaye u-BC, sinaye u-AB. Ngoku ke kutheni ndisenza le nto? Sinonxantathu abangaphi apha? Sinonxantathu abathathu, kuba kaloku sinale nxantathu lo besimzobe kuqala, siba nalo nxantathu ungu-ADC, siphinde sibe nonxantathu ongu-CDB. Ngoku ke sathi siqaphele into yoba u-ADC ubufana nabani? No-ABC, kuba kaloku bonke banantoni? Bane-right angle. Ngoku ke banobudlelwane ngantoni? Kuba kaloku bobabini bane-angle enye, babelana ngale angle inye, le ingu-DAC okanye ungayibiza ngo-CAD. Ngoku ke ndizathi ndiqale ngale triangle okanye le nxantathu umncinane u-ADC. Nanku lo nxantathu ndithetha ngayo, ngu-ADC. Ngoku ke senza ntoni kulo nxantathu ndithetha ngayo u-ADC? Sathi siqaphele into yokubana ngoku laa angle le ingu-ACD ayisengubani? Ayisengo-90 yona. Masijonge ke utriangle ADC okanye unxantathu ADC uyafana nobani? Nonxantathu ongu-ACB. Ziyafana ke, kodwa yintoni umahluko? Enye inkulu kunenye, kodwa ke ziyafana. Ngoku ke singajonga ukubana zahluke kangakanani ubungakanani bazo. Nantsi into esifuna ukuyazi. Kuba kaloku siyayazi enye inkulu, siyayazi enye incinane. Ngoku ke sathi sithathe le nto kuthiwa yi-ratio yale triangle incinane okanye yalo nxantathu umncinane nale inkulu, sizoba no-hypotenuse yale incinane izoba ngubani? Ngu-AC. Simahlulahlule ngobani? Ngo-AB, yi-hypotenuse yale inkulu. Iza kulingana ke nantoni? Izolingana no-AD. U-AD yintoni? Leli cala likule nxantathu umncinane. Umohlule ngantoni? Umehlulahlula ngantoni? Uzothi uyahlulahlule loo nto ngobani? Ngu-AC, kuba kaloku uthatha la macala angapha kwe-hypotenuse. Ngoku ke nawe ungazijonga aba nxantathu, uthi u-AD uphakathi kwantoni? Uphakathi kwale right angle yethu nale angle le sinayo. Ukanti eli cala lingu-AC liphi lona? Leli cala sizathi besithe ngubani? Ngu-A kule nxantathu umkhulu. Ngoku ke le nto ungayijonga ngoluphi na uhlobo xa caba awuyiboni? Ungayijonga ngento yokubana ukhangele uba u-AC uhamba nabani kunxantathu omkhulu. U-AC kunxantathu omncinane uhamba ndawoni? Kuba kaloku sithathe i-hypotenuse yecala elincinane salidivayida nge-hypotenuse yecala elingakanani? Elikhulu. Ngoku ke masijonge ukuba u-AC ulingana nabani. Ulingana no-A omncinane. U-AC siyabona uba ubude balo ulingana no-A omncinane. Ngoku u-AB ulingana nabani? Sithe ulingana no-C. Asinabo ubude bukabani? Buka-AD. Ngoku sinaye nanku ke u-AD wethu, singathi uqala apha. U-C yena lelaa cala lide kwi-triangle enkulu. Ngoku ke masithi ukusuka ku-B uya ku-D ngu-E kona, ukanti ukusuka ku-A uya ku-D ngu-D omncinane. Ngoku ke xa siphindaphinda ngasentla nangasezantsi macala sizoba no-A, umphindaphinde ngo-A, le nto kuthiwa u-cross multiplier, sibe nobani? Sibe no-C umphindaphinde ngo-D. Senze ntoni ke apha? Sijonge uba sizofumana ntoni kule nto siyenzayo apha. Ngoku ke sojonga eziphi oonxantathu, abaphi oonxantathu. Sathi sijonge unxantathu lo omncinci ongu-BDC. Simjonge sithi unxantathu ongu-BDC. Sizojonga ntoni ke kunxantathu ongu-BDC? Sathi uyafana no-triangle ongubani? Le triangle okanye lo nxantathu umkhulu. Sithi ongu-BCA, kuba kaloku babelana bona ngantoni? Nge-right angle le ilapha ku-C. Kuba kaloku isuka ku-B iye ku-C iye ku-A, kanti le incinane isuka ku-B iye ku-C iye ku-D. Singakhangela ke nakule le nto besiyenzile kuqala. Sikhangele uba eli cala lingu-BC lizolingana neliphi icala. BC umahlulahlule ngobani? Eli cala sithi ukulibiza yi-hypotenuse yenxantathu omncinane ngu-BC. Umahlulahlule ngo-BA. U-BA yi-hypotenuse yalo nxantathu umkhulu. Izawulingana loo nto no-BD. U-BD lelinye lala macala ale nxantathu umncinane, ngu-BD lowo. Umahlulahlule ngobani? Ngelinye lamacala likala nxantathu umkhulu. Uzoba ngubani ke yena? Izoba ngu-BC. Ngoku ke siyamazi u-BC uba ulingana nabani. U-BC siyamazi uba ungu-B omncinane. Ukanti u-BA yena ungubani? U-BA ungu-C omncinane. U-BD besithe ngubani ke yena? U-B ukusuka ku-B ukuya ku-D sithe kulingana no-E omncinane. Saphinde senze le nto besenzile ke kwakuqala, sithini? Si-cross multiply. Sizoba no-b umphindaphinde ngo-b, izoba ngu-b squared. Siphinde sibe no-c umphindaphinde ngo-e, uza kunika ntoni loo nto? Izathi ikunike u-EC, EC okanye ungathi ngu-CE. Ngoku ke sawuthi senze ntoni apha? Mandiphinde ndiyibhale le besinayo ngoku, b squared is equal to CE. Uba sidibanisa la macala angapha ngasekunene, sizoba no-a squared plus u-b squared. Yonke loo nto izolingana nabani? Izolingana no-c. U-c umphindaphinde ngo-d, umdibanise no-c umphindaphinde ngo-e, CE. Ngoku sino-c kwizinto zombini ezi zingapha ngase-right. Ngoku ke sathi sikhuphe intoni? I-common factor, u-c simkhuphe ngaphandle. Sathi sishiyeke no-d umdibanise no-e, kuba kaloku u-c simkhuphe ngaphandle. Ngoku sishiyeke no-d plus e. Ngoku ke u-d plus e ulinga ungubani? Siyamazi ke u-d kukusuka ku-a uye ku-d, ngu-d omncinci. Ukanti u-e yena ungu-d ukuya ku-b, siyambona kulaa nxantathu lowa wethu. Ngoku le nto ilingana no-c yonke le nto. Ngoku singathi siqaphele into yokubana isinika u-c squared, kuba kaloku uzothi uphindaphinda u-c ngo-c. Xa uphindaphinda u-c ngo-c ke izawuthi ikunike u-c squared. Ngoku ke siyaqaphela into yokubana le equation ikunika le nto sibiza ngoba i-Pythagorean theorem, kuba kaloku ukunika u-a squared xa umdibanisa no-b squared, yonke loo nto ilingana no-c squared. Ibizwa ngantoni ke loo nto? Kuba kaloku xa unikwe amacala amabini uyakwazi ukulifumana elinye icala. Isinika obu budlelwane bala macala onke, uba xa unikwe elinye okanye unikwe nelinye uzawuthi ukwazi ukulifumana elinye. Ngoku ke ibizwa ngantoni le nto? Ibizwa ngoba yi-Pythagorean theorem. Benditshilo kuwe, Pythagorean theorem. Intoni ke le? Yile kuthiwa a squared plus b squared, yonke loo nto ilingana no-c squared. Ngoku ke ndiyathemba into yokubana uyonwabele le nto besiyenza. Besiyenza sisebenzisa le nto kuthiwa yintoni? Yi-algebra. Sisebenzisa abanye oonxantathu. Iyasichazela ke into yokubana balingana njani amacala aloo nto, ubudlelwane bawo bunjani. Ndiyabulela.